Coctel y Ddraig Goch. Bydd angen gwydryn, rhew neu ia, brws paent bach, soser, siglwr coctel, mel, halen môr bras, siwgr, croen oren gwaed, wedi'i gratio, sydd oren gwaed, sydd lemon, sirop pomgranad, gin Cymreig a gwirod oren. Peintio haen o fel o amgylch rhymyn y gwydryn gyda'r brws paent bach. Rhoi halen, siwgr, croen oren gwaed wedi'i gratio a llwy fwrdd o sydd oren gwaed mewn soser. Cymysgu. Gorchuddio rhymyn y gwydryn gyda'r cymysgedd. Rhoi'r gwydryn yn yr oergell i oeri. Rhoi rhew neu ia yn y siglwr coctel. Ychwanegu'r gin, gwirod oren, gweddill y sydd oren gwaed, sydd lemon a'r sirop pomgranad. Ysgwyd. Tynnu'r gwydryn allan o'r oergell. Arllwys y gymysgedd i mewn i'r gwydryn oer. Coctel y Ddraig Goch. Iechyd da. Dydd Gŵyl Dewi Hapus.